baba o, na ko gha uwu baba o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. A gha re, a gha re oye, a gha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Wa ya bu khian. Dọmọ. Baba. Ikpọnmwẹ uwa ya fẹfẹfẹ, wa na mu ẹdẹ mu ẹghẹ, ya do gu ẹyẹn nẹ, te iran i tie, vbe ukhunmwu na khian gha vbe ẹdẹ nẹ na. Baba dọmọ, la egbe o, imẹ okhuo ne uwa guan kan. Ukhunmwu ne ọ sẹ mwẹ, erha iran mu sẹ a owa na, ẹ ma guan kan. Baba, ọ gha mu owa na wa kha, a i tie gha re. Ah, brother. I i tie gha re, will you shut up there? How dare you? A rhie ẹtin nuẹn, ne uwa ya guan ye mẹ ni, kene ima ya mẹ, ke imẹ ke te ẹkọ ka gbe guan. A wẹ, ọ hẹ mu a ma guan. Wẹ bi a vbe rhie ẹtin ne u ya guan. Hey! Don't touch my girl! Mo ta ẹgbẹ́ nu kunu. Ni kunu mẹ? Yes. It's part of this family. No. Ọkpa usun of the family. You get it wrong. Part of this family. Ẹ wa sa. Ẹ mi ṣe, ẹ ma wa ipa mi ṣe lọ ẹgbẹ na ṣe. Ẹhẹn. For what? Ẹgbẹ ni mẹ ghi biẹ ọe yi. Ẹgbẹ ne ọ ghi kere, wa gha rhie ẹre ọmọ. Wa rhie ẹre ọmọ. Rhunmwuda ẹgbẹ na biẹ ọe yi. Asan ẹgbẹ, ovbi ẹgbẹ na ke, orinmwẹ vbe Osaro, ovbi ẹgbẹ na. Ẹ, ovbi ẹgbẹ na. Osaro, erha mwẹ wẹ ma biẹ Osaro na. Yes. Good. Ah. Ẹ lare, uwẹ mu igbe na vbe nọ yọbọ. Ẹ, ọghọ ide. Uwẹ mu igbe na vbe nọ yọbọ. Ọ ka gbe gu ẹguan. Ha? Je wẹ ota, ọ ka gbe ọghọ, wẹ gẹ. Itota vbe mẹ. Itota vbe mẹ. Ọ tọ mu iran gbe. For what? Iran baba. E baba wẹ ne uwa tota. Iran gbe ne uwa mu rre. Wa eva. Wa eva na vbe ni uwa na. Ma ni do wa, ne wa sunu baba na. Ẹdọ vbe wa na wegbe danmwẹ. Wa na wegbe danmwẹ, ẹdọ vbe ọ na sunu. Baba, ebi wa gba rhovbiẹ mwẹ rhovbiẹ. Ọghọ iye, u gu owẹ guan. Wa gu ẹ guan. Gu owẹ guan. Owẹ, ọ rhie emwa na kẹkan. Zẹ vbe osẹ. Ne ọ do danmwẹ ẹre ne ima khian ya gha fo na hẹ. Ee, ne ọ gha khama ima ne ẹgbẹ emwi ne ọ khẹke ne ima ru. Ẹgbẹ wẹ egbe sunu wẹ guan, u i nẹ. Ẹ i re ẹtin ọkpa ne ọ ya guan ye emwi ne ọ kọ sa nẹ, okhuo erha uwa, ọ tẹn nẹ. Eyẹ nọ, gu owẹ guan. Baba, I must to guan yọ. Asọ mwẹ ne ọ kan yi mẹ nọ. Emwi ne ọ favour ye mẹ khian guan yi. Ọ ma biẹ, ne I khian na guan ye mẹ. Iye ni kẹrẹ ma na. Iye ni kẹrẹ ma. Ọnise, gbẹgbẹ wẹ guan. Ẹnẹ kherhe, uwẹ i lele ae. Wa guan na, vbọzẹ ne I na lẹ? Vbe ọ khian zẹ ni mudia ne iran do gbe mwẹ ye ẹrinmwẹ obọ? Uyinmwẹ ne iran yin banbanna, avbe emwa na, ẹ i re uyinmwẹ esi a kaka. Ke ma ne gbe ye wẹ, vbe wẹ vbe ya rre. U ye egbe. Imẹ e viọ obọ evba ya do ọga ya gha khian. Ẹmwẹ, iran wegbe do miẹn mwẹ. I khian rhie iran uhi yọ, ẹkpẹti vbe degbe tọ lẹ. Mẹ gbọn ya fẹfẹfẹ, ẹ i ghi ne Osanobua kha. Ẹ ye mwẹ, ivbi ọtẹn emwi ne iran ma ru vbene iran rre agbọn, ọ do sẹ ghi mẹ, iran werriẹ nọ, a wa. Iye. Ẹ sunu. Ẹ wẹ na, na ye vbe khẹkhẹ mu baba. Iye. Ye. I wẹ vbe ọ mobọ sunu ne big mummy vbe iye Nosa. Ẹvbo ne uwẹ mu ta na, ẹre mẹ ru. I ma emwi ne ọ sunu nian. Rhunmwuda, emwi ne ọ wa sunu vbe na, ah, no, no, no. Ọ ma dẹghẹ ke ye ye. Eh? Na miẹn wẹ Osaro, ọ na ya lele Nosa gbe na. Ẹdẹ wẹ ẹmwẹ dan, ọ rhie ubigie o. Osaro lele Nosa gbe na. De te Osaro mu respect ye egbe egbe. Ohan gie Nosa kpaegbe nọ, ne ọ gha gu ẹre gbe na. Ugbẹn vbe Osaro sirra ẹre Nosa ho vbe iye. A ghẹ mwẹ wa ya wa ẹre na. Mummy, uwẹ ghi support emwi ne Nosa ru ni ghe emwi ne ọ ma nọ. I ma support ẹre ye rere. Get me clear. I ti support ẹre, sokpan vbene Osaro wa ya ru yama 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 ni, ọmọmọ na rre ẹgbẹ na nọ vbe challenge ẹre. Ẹghẹ yẹn boundary. Mẹni iran ni, mẹ ma rẹn ne imẹ a wẹ vbe iran rẹn. Ẹmwẹ ne Sista mwẹ ya ru vbe owa, iyẹn ne ọ na mu ovbi ẹre. Ẹ ọ ye Osaro ya ru gabu gabu wu iyẹn ghi yan wẹ na mwẹ. Ah? Enosa, iye vbe khọ. Ah? A si ẹre iran na ru vberriọ ni na, wẹ ma ru yanghan yanghan vbe emwa ni vbe nodẹ. Ẹhẹn, evbibiẹ ọmọmọ khọ, ẹyẹn ọ vbe biẹ. I wa pray sha o, ne na na do resolve emwi ọvbehe. Ẹ resolve emwi rhọkpa vbe mwẹ. Atalakpa biẹ ọyẹ ru, vbene iran ye, erriọ iran biẹ. Sokpan mẹ rre uwẹ kpe iran nẹ, I'm in their middle. Ẹhẹn, ebi uwa, ọtẹn mwẹ ne kherhe, e sister mwẹ. So, I ra kua gu iran guan vbene ẹtin mwẹ sẹ. Osanobua vbe enikaro khian gha rinmwian, wẹ ẹmwẹ ne I rhirhi a tama iran ne iran gha rrie, ne iran ghẹ koko erhẹn ye erha mwẹ iyeke, ne a do miẹn ghi iyeke erha mwẹ ọ do rria. Ọnii mẹ ghi na erhuẹn. Wa gu iran guan. Wa gu iran guan. Ah. Esa mwẹ ma ghi ẹdẹ yerre ghe ọdiọn ọ ma ghi yerre, ọ wa rhie Osaro, ọ wa rhie vbe obọ, ma wa kpa ne ọ wa rhie Osaro tota, ọ wa ne iyẹn ma, ne iyẹn ma, ne iyẹn. Ọ sẹ ọnii na ru unu na ru, ọ wu. Big mummy, ẹ dẹ picture at all, ẹ picture. Eba wẹ guan. Enosa ma gbe obisẹ. Mummy. Ẹ na. Enosa ma gbe obisẹ na. Ha. Ẹ vbene iran ye ni, for instance, would you welcome it? Will you like it when iran tie bọ mẹ? Awa. You will not like that. Ah, you will not like it. Agha wa ghe ta wa o, emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. My sweetheart. I mu egbe ne I khin khama wẹ ya ye birthday party ọghe ọse mwẹ. So, khian do a khin. Birthday party? Ọghe ọse wẹ? Ẹhẹn, khama wẹ na. Ẹ, Nosa, ẹ na, ukpa vbe owa rre vbe na. Igue kpa vbe owa rre vbe na ye ya tọ. Vbe emwi ọrẹrẹ ne ọ sunu ẹre na, ọ wia na kpa vbe owa rre. I kue o. Ye. Ọ gha rhunmwuda ọnii nọ. Ah, Osaro kherhe gbe na, rhunmwuda Osaro na diẹn mwẹ ọdiọn. Osaro ẹ te uwẹ mwẹ emwi rhọkpa. Ẹ khama wẹ te uwẹ muan o. Eh? Uwẹ muan emwi ne ọ sunu. Wẹ ma rẹn ye uwẹ. Ne Osaro khẹke ne uwẹ rẹn mẹ before now. Ẹ te ọ gha mu mwẹ. Sokpan ne spirit mwẹ ma khama mwẹ ne u kpa wa rre na ye. Ye la wo wo gu iran khian. Imẹ ni khian khama ọse mwẹ, I do khama ọse mwẹ ke I dee. Ekene na khẹ mwẹ nẹ. No na, please, let me just go. I will be back. Osa i sẹtin, I i te accept ẹre. Emwikemwi ya fẹ ne uwẹ rhirhi wẹ mu orhiọn yan wẹ, wa ghe, you are strong on your own. I ma ghọ ni, spirit mwẹ khama mwẹ nẹ wẹ, I kue ne u yo. You are going nowhere. Ye la o, let me just go, please. No, Osa i sẹtin. I don't think I can. Mẹ o, mẹ wẹ ne ọ do mu Osaro, Osaro khan tie mwẹ, Osaro tie mwẹ rhọkpa na. Ogha gha ye. Ghe iran tie mwẹ na, Uyo tie mwẹ na. Eh? Hello, Gaffer. I dey o, I dey house. Okay, okay. How was the meeting? Any meeting like here? And the meeting go well. Me gats say, okay, I will explain everything to you guys. As me dey come now. Hope no problem. Everywhere good now, no wahala. No dey. Okay, no wahala now. Ya khama, ya khama, worry. All right, sir. Yo, beg iran tie mwẹ na, je la o, gu mwẹ khian. Eh? Osa. Wa wẹ ne date wa wẹ gbe call iran, call iran back, a miẹn wẹ iye wẹ irẹn kue ne u kpa vbe owa rre. I kue ne u kpa vbe owa vbe na nọ sa. Can't. La o, gu mwẹ khian na, ya rere rre. Eh, ya rere rre na, emwi ne I khian kha vbe kha mu yi ghi ẹtin rrie party ọghe iran. It's not possible now. Osa. La o, la o. Gu mwẹ khian, ya rere. Osa, I na dobọ guẹ a khian. I na dobọ guẹ a khian. You promise me one thing. What? Wa yo. Promise mwẹ wẹ, u khian kpẹgbe, wa rere rre, u vbiẹ odọ ni hiehie. Ah, ah. Ọni ọkpa wa nọ. Ah, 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 definitely now. I won't sleep out. You promise? I will come home. If that's what you want. Ọgha ni wa nọ, ya rrie owa, I vbiẹ. Na wo. Thank you so much. All right. I love you. I love you too. I'll be back soon. Now, take care of yourself. I will. Na wo khan. Oko ẹre ma vbe gbe. A miẹn ne uwa yan viọ rre, irẹn wẹ, mẹ te uwẹ khian viọ rre. Ẹ o, wẹ na viọ rre nẹ ba na, ẹ mẹ o mi ta kha wẹ na wẹ. Ẹ, ọ sẹ mẹ na die owa. Ah, enu sẹ, what's the matter with you? Ọ wẹ irẹn dee, ma ka ta irẹn ghi meeting, wẹ mianmian. Family meeting ya, so, mẹ a rre ba. Okay, okay, no wahala. The drinks, ni a viọ ye ẹgbẹdin ni na. Eh, ọgbẹdin ni na, na ni mo, ni wa kọn iwẹ, then iran bi a jọ kide, I pay yọ nẹ. Ọma, ọna iwẹ lẹ la wa na. Ọma. Ọmọ nẹ kẹ, my brother. Brother, Oreja. Oye. Oye, sẹ. Nja. Eghe, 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 ya ghe people si wa uwẹ. People si mẹ ya be ke mẹ sana gbogbo yi ma mẹ. Brother. Unu ya mẹ rre. Ikpa ne Osa ya mẹ rre ya dee. Brother, la wo do. Ekhi ya bọda ẹre. La wo. Ne I khian ya bọda ne Osa. Ohan ma muẹn ne Osa ma gbe kue, ọ na gbe obi ye ima ro. Ohan ma muẹn, ẹwẹ na khẹ mẹ ya vbe ne Osa. Over my dead body, ẹ ti ya bọ. Brother, ẹ ru vberriọ. Ene Osa ọtẹn uwẹ ne kherhe nọ. Ọ sunu nọ, ọ sunu nọ. Ọkpa ma ya khin. Esagiẹn ọkpa, ẹ i ma khin. Ivie wọ guan na, bẹ wan lele uwẹ guan. Brother, let bygone be bygone. Ivie wọ guan na, mẹ ya bẹ Osa. Let it go. Osa na lele mẹ gbinna. Ọ na lele mẹ gbinna. Eno ma khẹke. Ọ ma khẹke yeye. Sokpan, as ọtiọnrẹn ne ọ diọn uwẹ khin, ya bọe la wowo. Ọ na lele mẹ, ọ na lele mẹ gbinna. Brother. Wo wi ma. Ọnise, la wowo, ye peace reign. Na wẹ mẹ ghi miẹn na sẹ. Mẹ a hẹhẹ vbe avan. Wo fẹ, mẹ ti na o, sa na gbe yi ma, ọ ma mu obọ ni na ya gbe yi ma, imẹ mwẹ la ẹre. Imẹ mwẹ khian la ẹre. Iye. Eso, ẹsẹ vbe mẹ wọ khian fian wẹ iya o. Iye mẹ. Ẹsẹ vbe mẹ. Brother. Awa. Ẹ i guan vberriọ. I ma gbọdiọn dẹ, I ma gbe nọ si mwẹ dẹ. Ẹ i guan vberriọ, brother. A gha call uwẹ vbe na wẹ ne Osa wua, emianmwẹ dekun, wẹ a gha ghọghọ. Wẹ a gha gbe viọ wẹ ye otọ ria. Ọ na gbe mẹ. Ọ na gbe mẹ. Unu vbe na yin nẹ, ọ na, ọ sọlọ mẹ ne mẹ a na wa. Brother. Brother. Ọ do gbe o. Brother, la ọ nian. Brother, la wo, wo forgive ẹ, la ọ. Eye o. Teresa. Ivie. Ọmọ mi. Vbọ khin, tota, vbọ khin? Mummy. Ekpa ghe emwi sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ ya mẹ rhie ne I do gu wẹ guan. Vbọ sunu? Ighẹ brother Osaro vbe ne Osa. Ne I ke wa yin brother Osaro, ẹ i vbe rhie message. Ọ ma vbe zẹ yọ mwẹ re. Mẹ wẹ ma gbọn tama. Ao, lare, Ivie. Ivie ne u gba tie wẹ. Ọmwa ne ọ gbe ubi ye ovbi iye uwa o. Ọ ma mu ne Osa, orhirhi ma gbe kuẹ, ne Osa na gbe ubi ye ovbi mwẹ o. Wẹ a do a rinmwian. Ao, lare nẹ. Ugbe so, I gha na egbe mwẹ wẹ, mẹ ọ ku ebiọ. A, iran ya wẹ, iran yọ ọmọ ya ọmọ mẹ vbe hospital. Mummy. U ma rhie ẹko mwẹ. Mummy. U ma rhie ẹko mwẹ. Osaro, ọ wa rhie ẹko mwẹ. I gha wẹ Osaro mudia, wa mudia, I gha wẹ mudia. Ọ wẹ. Ivie. Unu nọ ma mwẹ ọ ya gu ọmọ ne ọ biẹ guọ. Mẹ a yin vberriọ. Enosa, ọtẹn mwẹ vbe nọ. Ọtuẹn nọ. Ẹ ọkpa, ẹ i ma mwẹ. Ọtuẹn nọ. Ah, Enosa, ovbi ọtuẹn wẹ nọ. A wẹ ovbi ọtẹn mwẹ, ovbi ọtuẹn nọ. Ya mu, ya gba bobo, ya gba yi iyeke. Ovbi ọtuẹn nọ. Ne iran do aro vbe imẹ ghi do wa dẹdẹ gbe. Ha? A ò lare uwẹ mwẹ mwẹ ra? Mummy, wa mwẹ. Erha iran ru wẹ a ua Ivie. Ah, mummy, eni ya vbe gberra, ne a gberra evba ni. Ah, ena ya ne uwa do na, wa mu ẹre, wa mu ẹre rinmwian. Ivie, gu mwẹ a dẹghe iyeke wẹ. Ivie. Ivie ọkpa. Mummy, la sẹ mi, ẹ fo, u dia guan, u dia guan. Iyeke wẹ baba la wẹ gbe vbe agbọn. Udan nọ kiro no ji la wa. I baba la wẹ gbe. I ma di o. I ya yọ mwẹ ne iran vbe ya wu wa o. Iran vbe mu emwi ne uwẹ nẹ. Uwa wa ya mu emwi ne uwa mwamwa, wa miẹn. Bu iran. Uwa wa ya mu emwi ne uwa mwamwa. Osaro ọghe ovbi mwẹ ni, ọ rhie uyinmwẹ mwẹ. Ọ rhie ekhọe mwẹ. Ọ rhie ekhọe mwẹ ne ọ na ma. Ma miẹn ọnọna ne ọ ma ma ne ẹguọbi na, ẹguọbi ne ọ lọ ọmwa rre na. I ma ke ne ọ la mwẹ rre. Ọ ye vbe ọ miẹn ikpe rre. Ọghe eje o, ivie baba bẹgbe. Ọghe eje mẹ ne ovbi ye o, ivie ye baba. Wẹ ghẹ, tama wẹ vbe ẹdẹrriọ ghi ya rre vbe check uwa nẹ vbe ẹsẹ nẹ, ẹ na do ye wẹ rre, wẹ level ni na, ne a tama wẹ, at my business. Igho, I ya rhie ba igho ne I ya rhie ẹki, 700,000. Oh, you actually told me, I know where this Sunday. Now, yes, Sunday now, so now, this Sunday now. This Sunday. Oh, Sunday now. Ah, I know it. I'm at the area now, you know, so by Friday. Every morning. Better still, no need. Yeah, I'll wire the money to you. Wait, see. That's my big bro. Ma miẹn avbe ọtẹn ima ni kẹ na support ẹ, ma miẹn ikhuo ne ọ rrọọ. Hell, e life ma wa dey easy. Avbe ikpia ne ọ rre side ni, iran miẹn ima lo vbene iran ru ne iran lu ima. Yes, now, I wear my, I'm a strong lady. I like to work. I know. But say, brother. Eh, brother, ma ya miẹn Mr. Aikpesayi. Oh, Ọkaegbe. Oh, wẹ miẹn ne u ye rre, u miẹn te ma ye. Okay, yeah, I see. Okay, ma. Gẹgẹ tie ẹre mianmian. Kọ. Bo wa, baba. Iso wa mwẹ. Baba. Ọ bu khian. Bo wa, kọ, baba. Emwi hia ye. Ọ ye sẹ, baba. Wẹ vbe vbo? Egbe wa rhan mwẹ. Kọ. Kọ, baba. Etẹn mwẹ vbe owa owa. Ma ya wa ma. Kọ, baba. Wẹ vbe owa ye mwẹ. Egbe wa rhan, baba. Ọre owa. Kọ, baba. I gha vbe tuẹn ni kẹ vbe uwẹ emwi iran. Ẹ o, I ma miẹn iran kẹdẹ ra dee ne emwi ni ya sunu. Ẹ o, ma miẹn ma miẹn egbe. Emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, ẹ ne kherhe. Egbe wẹ mẹ. Ọmwa gha khama imẹ wẹ ọvbokhan ni ghẹ Enosa. Ghe ọ yin egbe uyinmwẹ vberriọ. Iwe ne ọ bu ne ọ bọ ẹke ra. Okay. Ene erha nuan mẹ bẹghe vbe Enosa vbe ọ lo mi. Iye. Erriọ emwi ya. Erriọ imẹ vbe ye baba. Egbe wọ mwẹ. Hey. Mẹ ma vbe miẹn Enosa vberriọ ni dẹdẹ mwẹ dẹ. Ọmọ mẹ, ọmwa khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ọ ma he zẹ ogheghe ba ẹdin ima dẹ vbe sirra mwẹ. Egbe wọ mwẹ vbe uyinmwẹ ne ọ yin vbe ẹdẹrriọ. Eni ya si ẹre ne egbe na wa wọ mwẹ ne ọ ya mwẹ a dee na. Mẹ ma ghi ne imẹ khian ghi ru. Ọ ya mwẹ a rre na baba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne u khian sẹtin ru vbe ẹghẹ na nian. Iye ọvbokhan ni rre evba, ọ wẹ i la ọghẹ gbe ọtẹn mwẹ. Ihọn baba. Ne ima ta deba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne u khian ru. Vbe ẹ te iran rre ne iran do rinmwian imẹ, uhi ne I wẹ ne iran zẹ, iran ghi zọe. Iran gha zọ ni nẹ, mẹ i ke kha, I ke do vbe emwi ne I khian ru. Vbe ẹghẹ na nian, emwi rhọkpa i rrọọ. Ọ ma, baba, wa vbe kha vberriọ ni, u ma dẹdẹ dobọ mu owẹ yeye. Ọ ma vberriọ. Ne a ke emwa kpẹ ya gha rrie odẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, ne iran khama ẹn wẹ khẹ mwẹ ne u ta. U gha rrie iran ọhi, u ma dẹdẹ ru emwi ne ọ ma gba yeye. Iran rre. Vbene iran ma na zẹ uhi na, ẹdẹ ọvbehe iran ru ne ọ sọ na. Kakabọ. Mẹ ọ ka gbe iyẹyẹ vberriọ. Ẹ ọ ka gbe na gba ke iyẹyẹ. Gie vbe wẹ ọ vbe khẹke ne iran mu ọmwa ne iran mu ọmwa vbe na. Vbe ọ rhirhi a ye, ọ tie ne iran, iran khin, ẹ i khin. Erha uwa, ọ ma ye obọ dan mu mwẹ. Mẹ vbe ho ne iyeke na, ne iyeke na miẹn wẹ emọ vbe ye vbe iya ne kẹ wẹ iran ku. Ẹ i na ọre dọlọ yi. Uwẹ sẹ baba. Uhi ni te iran zọe. Uwẹ sẹ, iran zọe. Mẹ a vbe khama iran. Ya khama ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Iran do zẹ uhi ni. Sokpan ọkpa ẹre nọ baba, lahọ, wo, wo, lahọ. Lahọ. Lahọ, baba. Vbe iyeke iran baba ni baba, zẹ vbene iran rre emwa na, ne I rinmwian wẹ ne u lahọ. Ne u lahọ, wo, wo. Kemwikemwi ne iran rhirhi ru ya fẹ, ne u lahọ. Ne u gha ye ebe nọ mwẹ, erhan nọ mwẹ ebe ya fi ma emwi, lahọ, wo, wo. Rhunmwuda a ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa, vbene iran wa ya ru yanghan, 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 yanghan na. Deghẹ iran ye erha mwẹ, I ma rẹn vbene nena hia, vbene nena hia wa do ya sunu, eni hia wa do ya fi werriẹ ba vbe ukhu. Ha? Ne ọ yan ghughu. Erriọ ye. Ha? Ẹ fianfian ma. Ihọn. Erha uwa, ẹ. Uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Erha uwa te vbe kpa vbe agbọn na rre, saguan ne ima. Ọ ma ye obọ dan mu dẹ. Uwẹ sẹ baba. I vbe ye obọ dan, sẹtin ye obọ dan emu. Ivbi ẹre rọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ dad. Uwẹ sẹ. Sokpan, emwi ne I wẹ ne iran ru, iran ghi do wẹ. Iran ru. Ẹdẹ ọvbehe iran ghi iran danmwẹ. Erriọ nọ. Ọnii ho ni gbọ ye ẹgbẹ na. Ehọn. Iran wẹ. Ọ ma nian, mẹ a khian do a khian, iran wa ya sẹ odẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na. Ọ ma. I wa khama ẹn ghi sẹ dia wẹ ghẹ emwi ne u tama mwẹ. Papa, la wo wo, egbe a khian ma nẹ, a rere rri evbare, u rere a rri evbare ye ghẹ. E wa rri evbare o. A rri evbare si, wa rri evbare ye ghẹ. Rri evbare. U ya rest, wa hẹ wẹ. Ma họn. Ẹ vbe si osi ọghe ima na vbe gbe. Ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ o. Emwi ya de yọ ba. Sokpan uwa ma kugbe ni. Ma. A gba ta ẹmwẹ ọkpa. Ọnii mẹ gualọ, mẹ a vbe bẹghe uwa, mẹ a ghọghọ. Uyinmwẹ a suẹ. Kọ baba. Kọ baba. Kọ. I khian rrie egbe. Ma o. Wẹ sẹ. Ọghe ye o, ivbi baba bẹgbe. Ọghe ye mẹ ne ovbi ye o, ivbi ye bẹgbe o. Ivbi baba bẹgbe na la o. Ivbi baba bẹgbe. Na ko gha ru. Sister Abowa. Na ko gha ru. Abowa. Odẹ ọkaegbe keje. Ọkaegbe wẹ irẹn ma dede happy at all. Emwi hia sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ke ọ ma rhirhi rẹn yọ. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ, te uwa khian do zẹ uhi yọ, ne uwa do miẹn. Wẹ uyinmwẹ ne uwa vbe biẹ uwa yin vbe ẹdẹrriọ. Ẹo, ọ wẹ ke ọ ma rhirhi rẹn yọ hiehie, ẹ i rhunmwuda ra dee. Ẹhẹn. Vbọ wẹ ru? Vbe ọkaegbe wẹ ru? Sister, sister, vbene na wẹ khian ya rhie ọdiọn yan ima? E baba wu nẹ, ọkhọ na deke ne ọ rhie mu wẹ sẹ, eh? Ọkaegbe wẹ uyinmwẹ ne Enosa vbene iran ya biẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma, ọ wẹ ke ọ ma rhie rẹn yọ hiehie. Ghẹ, ọghe ovbi mwẹ ne uwa wa rhie yọ, ne uwa wa rhie. Wa wa rhie ife, vbe Osaro a wẹ. Vbe ọ ru? Wẹ ma rre evba ni vbe ẹdẹrẹ vbe ne Osa gu bi ye Osa rrọọ a ogho vbe nẹ. Ohan ma mu Enosa, orhirhi ma gbe kuọre. Ọ Enosa na vbe ẹtin, ọ na gu bi ye Osa rrọọ a o. Ah, eke ne iran khua yi vbe Ẹdo na, mẹ a miẹn. Sister, ovbi ọtuẹn. Ẹ te mẹ deba Enosa vbe emwi ne ọ ru ni. I ma deba ẹre ye. Sokpan, ọna evbare, ọna evbare. Agbọka ni yan, agbiyan nọ ka, akhara wẹ ya je, iwẹ ya ya khin, Enosa, ohuẹ, Osa rrọọ, ohu. Sister, sister. Ghẹ, irẹn ghẹ tu khian support ẹre. Irẹn ghẹ tu wẹ wa rhie gba ye ke bi uwa kankankan. Tẹlẹtẹlẹ, ebi uwa wẹ mudia na. Sokpan ọkpa nọ, e plans ya ne uwa wa mwẹ, e ya digho, e ya di yo. Sister, the plan ni mwẹ. Eh? I ma rre do gie ẹzọ vbe emwa na. De vbene I ya mudia ye ebi uwa ye ke? De vbene I ya mu ẹvbo vbo hẹ? Ah? Da wẹ ma i mu egbe rrie otọ zẹ vbe ọdiọn ne erha mwẹ wu si ima na. U ma i bring yourself down, sister. Calm down. Ne u viọ ima, ne u si ima koko, ne ima gha ọkpa, ne ima gha ta ẹmwẹ ọkpa. Ẹ i rhunmwuda ẹre, I ma rre do gui, I ma rre do gui ẹzọ vbe emwa na. Ọkaegbe wẹ te uwa zẹ uhi yọ. Ne uwẹ ne u mu egbe ne u ya miẹn ọkaegbe. Ee, ee, lare, gbele ebo yan mwẹ. Irẹn gu Jesu. Gbele ebo yan mwẹ. Sẹ wa gbele ebo yan mwẹ. Ya tama ọkaegbe ra. Wẹ imẹ ne ọghọ ẹre ye, wẹ I dee. Emwi ọkpa vbe lare. Iye, mẹ, wa ma ne uwa fi obọ yi. Sister, emwi ne u ru na ma, uyinmwẹ ne u khian yin vbe iyeke baba na, ẹ ma, wẹ ne ọkaegbe vbe ra, abi okhọ a ya wẹ khian okpia ne u do khian ọkaegbe ye ẹgbẹe erha mwẹ. Eh? Okhọ na ya wẹ khian okpia ne u do khian ọkaegbe ye ẹgbẹe erha mwẹ a, sister. La wo wo, la wo ghi yi ima na. Eh? La o, sister, mu okhọ fua. Ẹghẹ gha sẹ, wa gha rẹn wẹ mẹ ọ kie odẹ ne uwa, mẹ ọ ye uhunmwu mwẹ ne ya kie odẹ ne uwa, sokpan wa ghi sa agbọn nẹ, wa gha ru wa rẹn sẹ mẹ. Mẹ, ọghọ ẹre ye, ma vbe uwa, ma gbe susu gualẹgualẹ vbe ẹvbo na. Eh o, God forbid. Ma vbe uwa gbe susu gualẹgualẹ vbe ẹvbo na. Oh, sister, God forbid. Wa vbe ra wọ vbe iye ne ọ diọn ne uwa vbe. Sister, God forbid. Wa je gbe ọkhọ mwẹ ọkhọ mwẹ. Egbe a wa ọkhọ wẹ. Egbe a ọkhọ wẹ. Ya tama ọkaegbe. Wẹ imẹ ne ọghọ ẹre ye, wẹ I dee. Ọ ma. Iran zẹ kpẹ. Ọdiọn, otiku, ẹ i nọ. Ẹ i vbene a nọ khian rhie ọdiọn. Levba sẹ evba, ọmwa rhọkpa nọ gu wẹ sinmwi ọdiọn na. Ma rhọkpa ma gu wẹ sinmwi. Vi ima, vi ima ye, mu ima, ne ima si koko, ne ima gha ọkpa. That's what I'm asking you. Wa kpolo yọ mọ. Ọdiọn ne otiku. Wẹ ọdiọn ne otiku. Mẹ ọdiọn ne otiku o. Isẹ owa nẹ, I ọdiọn ne otiku. Wa wọrria, ọdiọn ne otiku. Mẹ, wa ọdiọn ne otiku ẹ i mẹ. Ebiwa. Ma. Uyinmwẹ ne Osa rrọọ vbe ne Osa wa yin na, wẹ kẹkẹ vbe sister, vbe ọna khian su ima sẹ. Ah, ena ma nian. Sister, ẹ mọ iyan ta ne uwẹ nọ na. Iye Osa rrọọ khẹke ne uwẹ a nọ ta na, imẹ. Ebiwa, ye obọ wẹ gu nuẹn. Ye obọ gu nuẹn. Ne u a guan vbe na ghọghọ khama uwẹ bu. Ah, what has come over you? Uwẹ mianmian ghe ọtẹn ima ne ọdiọn. Vbene ọ rhirhi a ye, ọ khẹke respect a rhie nẹ. Ẹ wẹ ọ emwi a wa sunu, a wa rubbish ẹre to the last. Exactly. Ẹ ma vberriọ na. U te ta ẹse, sister. U te ta ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ọtẹn ima ghi ye Osa rrọọ, ọ ma miẹn vbene ọ wan. Okay, ọ te uwẹ ta na. De vbene ọ ta ye wẹ vbene ima sẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ na gele yin vbene ọ khẹke, zẹ vbene ọ wan. Ukhunmwu ni, ọ gele gie ọghe da dọghọ, tota ọ receive ima vbene a ghẹ siblings ọghẹ. Ọgbọ vbene na sunu a? Iye Osa rrọọ sẹ mẹ ne ọ si ọnii. Okay, ọ ma, ọ sunu nẹ vberriọ na. Ọkaegbe na, ọ wẹ ne uwa vbe sister wa do miẹn. Ne uwa do apologize. Emwi hia ne ọ sunu na, uwa do apologize. Levba sẹ evba. Ọ wẹ te irẹn khian rrie uwa uhi uwa eva. Ọ wẹ uhi ne iran rrie uwa, uwa ma na zọe. Ọ wẹ okhuo ni ọ wa gha re. Yes. My father's property will not be shared because of you people's attitude. Okay, that's good. Sounds right. Ọnii wa rhie ma wẹ, Iyosa rrọọ ọghọ uwa. Vbene a na miẹn wẹ, a i ghi share property, Iyosa rrọọ ọghọ uwa na. Because Iyosa rrọọ i khian kpa bọ ka ẹgbẹ yan, ya kha wẹ iran ya zu yi ni. Ọ wẹ irẹn dẹdẹ zẹ, a ma wẹ te a khian gha property. But ọkpa nọ, sister, wẹ ne I tama wẹ. Eke na si ọmwa sẹ, Iyosa rrọọ te a si ẹse evba. Ne ọ ya ba ku ma ẹdin nẹ gua. Ebi uwa. Ah, sister. Ẹ tie wẹ ne sister ka gba khọn ye baba ke wua. Eh? Uwẹ ka mwa mwa ye otọ, ẹzọ na wa ka mwa mwa ye otọ, e baba ke wua. The way you are talking, ọ ye na miẹn wẹ, ẹzọ na wa ka wa rre otọ de yi. We were not like this before. Ima wẹ ne egbe ima na ye ukpọnmu nọ na, nọkpa ye ukpọnmu nọ nọkpa. Ima koko lu eto kugbe. David na na wa sunu vbenian na. Oh, just 3 years now. Eh? Okay. On the other hand, de sister hia ya miẹn ọka ẹgbẹ. Wẹ ya miẹn ọka ẹgbẹ. Go and do your own bit. Ya apologize to ọka ẹgbẹ. Wẹ vbe ya wọ ni? All right. I will go. I gha yo. I gha ya rinmwian, ọ ghi mẹ kẹkẹ vbe ovbi mẹ ghe ne Osa. I rinmwian ọ ghi ye Osa rre avbe ovbi ẹre ba ẹre. I gha yo ghe ọka ẹgbẹ. I will go there, I gha ya apologize. Mama. Iye Osa rrọọ wẹ ne ọ tobọ ẹre vbe a khian vbọ. Mama, sokpan ma i yo, evba ni ẹmwẹ ye. Ọma, e problem rrọọ. Ya wẹ owẹ ne ọ wẹ la hin. Ebi wa, Enosa o. Osa rre mwẹ, my sister. Vbe I khian ta na. I ho wẹ wa sẹ owa ne u khama Enosa. Eke ne ọ rhirhi na miẹn Osa rrọọ, ne ọ apologize, ne ọ khama rẹn wẹ ne ẹ gui. Osa rrọọ vbe diẹn Enosa kherhe. Sister. Yes. Sister, vbe wẹ wẹ ra na miẹn wẹ, mẹ a gu wẹ wẹ de esagiẹn ọkpa ma vbe uwẹ khin. Sister, why you no dey hot? The reason wẹ na hot. U bu ọmọ da rhie egbe, sister. Ah, okay, uwẹ ne Enosa ya rinmwian Osa rrọọ. Yes. Okay, Osa rrọọ gu imẹ a de do rinmwian imẹ nẹ, vbene Osa rrọọ na tie ẹbọ ne imẹ rre ovbi imẹ. Agha e, agha e oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e papa, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu e baba o, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Iye, iye mwẹ o. Ọghe eye o, ivbi e baba bẹgbe. Ọghe eye mwẹ ne ovbi iye o, ivbi iye bẹgbe o. Ivbi e baba bẹgbe na la o, ivbi e baba bẹgbe. Na ko gha ru ukhu e baba o, na ko gha ru ukhu